Къардашлар, бу мен эсгережек гьадис Сагьигьу Муслимде бар. Токъташгъан гьадис. Муну хабарлай Абу Масъуд ал-Ансари дейген асгьаба, радияллагьу ангьу. Мадиналы, ал-Бадри деп де айтылына бугъар, бадрулу деп. Неге тюгюл, бир-бир алимлер Бадру къазаватда ортакъчылыкъ этген деп токъташдыра. Бу да бир айры сыйлылыкъгъа саналына. Гьали Бадру къазаватда ортакъчылыкъ этген асгьабалар, онда ортакъчылыкъ этмеген асгьабалар бир болуп болмай. Инг де сыйлы асгьабалардыр шонда болгъанлар. Бу Абу Масъуд айта, радияллагьу ангьу, бир гезик бек ачувлангъан эдим, дей, оьзюню къулуна. Ачувланып, гьасили, бу къамучусун да алып, яхшы кюйде ура болгъан къулуна. Шолай уруп турагъан заманда бир артымдан тавуш гелди, дей. «اعلم أبا مسعود, сен бил, гьей Абу Масъуд», — деп шолай тавуш гелди, дей. Бек ачувлангъаныма гёре онча бек агьамият бермедим, дей. Сонг буса янгыдан: «اعلم أبا مسعود, сен бил, гьей Абу Масъуд», — деп дагъы да гелди, дей. Бурулгъан, гьасили, Пайхаммарыбыз гелген муну уьстюне, алайгьиссалату вассалам. Абу Масъуд айта, Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, гёрген заманда ондан тартынып, къоркъуп, шу къолумдагъы къамучу тюшюп гетди, дей. Булай Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, уллу гьайбаты болгъан, къардашлар. Аллагьу Тааладан гелеген, ай, адам ону гёрсе, бираз юрегине тартынув геле болгъан. Шолай бир уллулукъ берген Аллагьу Таала Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам. Бизин бийибиз Али асгьаба, радияллагьу ангьу, башгъа гьадисде Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, сыпатлай туруп айта: «من رآه بديهة هابه». Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, бир хабарсыз ону гёрген адам къоркъуп, тартынып къала, дей. Ай, шо уллу гьайбатлыгъына гёре. «ومن عرفه مخالطة», яда «ومن خالطه معرفة أحبه». Амма Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, ювукъ болуп, ону булан таныш болуп дегенлей, ону булан заман оьтгерген заманда ону адамлар сюймеге башлай, дей. Ай, олай гьайбатлыгъы болса да ону, шо Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, ювукъ болгъан адамлар Пайхаммарыбызны асил къылыкъларын гёре болгъан. Амр ибнул Ас деген асгьаба да айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммардан, алайгьиссалату вассалам, дагъы кёп, дагъы артыкъ сюеген адамым ёкъ эди, дей. Тек шолай болса да, шу гёзюмню тойдуртуп болмай эдим, дей, шогъар къарап. Ай, бетине къарап, шолай гёзюмню тойдуртуп болмай эдим, дей, шогъар гьюрмет этип. Баягъы шо гьайбатлыгъы, уллулугъу къоймай эди, дей. Шончакъы сюйсе де Пайхаммарны, алайгьиссалату вассалам, сюйген кюйде ону бетине къарап, шолай этип болмай болгъан. Шо да шо Пайхаммарыбызда, алайгьиссалату вассалам, бар гьайбатлыкъны бир уллу асарыдыр. Аллагьу Таала оьзюню шафаатын насип этсин, я Аллагь. Дюньяда Аллагьу Таала герти кюйде оьзюню сюймеге бизге, барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, Абу Масъудгъа айтгъан: «Бил, гьей Абу Масъуд, Аллагьу Тааланы сагъа гючю кёп чата. Сен къулунга гюч этмакъдан эсе, Аллагьу Тааланы гючю артыкъдыр. Аллагьу Таала кёп этип бола сагъа», — деп, магъа ачувланды, дей, Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, къулун токъалайгъан саялы. О заман мен айтдым, дей, Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам: «Гьей Аллагьны элчиси, шу къулну мен азат этип къояман. Къойдум шуну, шу гьали оьзден болду», — деп, шолай айтдым, дей. Ай, бу этген ишине гьёкюнюп, шолай деген. О заман Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, Абу Масъудгъа айтгъан: «أما لو لم تفعل للفحتك النار». Сен шолай этмеген болгъан бусанг, сагъа жагьаннамны оту тиер эди, деген Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам. Гёресиз, къардашлар, бу Абу Масъуд бир яндан сыйлы асгьабалардан. Биз айтып гетдик. Бир-бир алимлер, мисал учун, имам Бухари Бадру къазаватда ортакъчылыкъ этген деп токъташдыра. ай, аз-маз сыйлы да тюгюл, инг де оьр даражалагъа чыкъгъан асгьабалардан саналына. Шолай болгъан заманда да оьзюню къулун токъалагъан заманда, шогъар ургъан саялы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам огъар бек ачувлангъан. Бу нени англашдыра бизге? Шолай адамгъа урмакъ, адамгъа зулму этмакъ, къолун узатмакъ Аллагьу Тааланы ягъында уллу ишлерден, къардашлар. Неге тюгюл, сени алдынгдагъы адам буньянур Раб дей. Аллагьу Таала къургъан ону. Аллагьу Таала къургъан къаркъарагъа ура турасан сен. Муна гьана, шуну адам эсинде къоймагъа тарыкъ. Шолай уллу ишлердендир шу адамгъа урмакъ. Гьали къарагъыз, гьатта мен ону азат этдим, гьей Аллагьны элчиси, деген заманда да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «Не яхшы этдинг, сагъа Аллагь рази болсун», — деп айтмагъан. О яхшы иш этген. Тек шо урмакъны уллулугъу Аллагьны ягъында артыкъ саялы, шо заманда да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам огъар: «Шолай этмеген болгъан бусанг, Аллагьу Таала сени жагьаннамны оту булан яллатар эди», — деген. Муна гьана шулай адамгъа урмакъ, уруп къанын тёкмакъ бизин динибизде, къардашлар, уллу ишлердендир. Шулай сыйлы адамлагъа да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шо иш саялы бек ачувлана болгъан. Гьали огъар гёре, къардашлар, бу бизде Дагъыстанда бираз яман тарбия бар. Гьали адамларны арасында бираз эришив тюшюп къалса, аз-маз затлагъа да бир-бири булан ябушмагъа чаба адамлар. Бир-бирине урмагъа гьап-гьазир, айрокъда жагьиллер. Сонг буса урагъанда да нечик-мечик уруп къоймай, къардашлар. Уруп бир ерин яра, яда уруп бир сюеклерин сындырып йибере. Уруп адамны эсден тайдыртып йибере. Гьали мунда къарагъыз, гьадисде къамучу булан ура болгъан. Ай, озокъда, о да авта болгъандыр дагъы, тек бизде юрюлеген ишни къырыйына да гелмей. Бизде уруп сакъат этип къоягъан гезиклер бола адамларны. Гьали о этедир. Энни гюнагьгъа ким де тюше. Лап яман ери шону, шо гюнагьны уллулугъун гьис этмей адам. Ай, шолай болса да ярай дейген кюйде юрегинде шолай пикру бола. Негердир олай, къардашлар? Гьали биз динибизни англайбыз чы, муна булай гьадислерни яда бугъар ошагъан гьадислерни де билебиз. Тек шолай болгъанда да шу масъалагъа бакъгъан якъда енгиллигибиз бар. Неге тюгюл, къардашлар, бизин тарбиябыз, культурабыз шолай гелген. Бу ишде уллуланы да айыбы бар. Гиччи замандан башлап яшларны спортзаллагъа да берип, сонг буса даим насигьатлар да этип, тарбия да берип, боре, къоймассан, эргиши олай да болмагъа тарыкъ, эргиши булай да болмагъа тарыкъ, сагъа сёйлегенни къойма, осал болуп къалажакъсан, къурдашларынгны къырыйында осаллыгъынг гёрсетип къойма деп, шу даим шу тарбияны айта турса, о яшны юрегине таммаймы дагъы? Тама. Сонг буса баягъы о спортзалгъа да барып, гьюнери де бола. Сонг тарыкъ ерде де, тарыкъ тюгюл ерде де шо кепде ишлеге гиришип тура. Муна гьана бизин терс тарбиябызны яман асарларыдыр шу, къардашлар. Озокъда, воре, мени сёзлеримден англамагъыз, адам къатты болмагъа тарыкъ тюгюл деп, яда буса адам осаллыкъны оьтгерип къоймагъа тарыкъ деп тюгюл. Валлагьи, тюгюл. Бизин динибизден дагъы артыкъ дин ёкъдур адамны къаттылыкъгъа чакъырагъан, гючлюлюкге чакъырагъан, тек тийишли еринде. Бир-бир гьалларда адам оьзюню жанын берип гетмеге де тарыкъ ерлер бола. Тек шолай этсенг де, шо негьакъ иш болмажакъ шо. Шолай жанын берип, шагьит болуп гетсе, мисал учун, бир де негьакъ ишге саналынмай шо. Сени намусунгну, топурагъынгны сакълап, шолай къаршы гелген душманлагъа къаршы туруп, шолай адам гьатта жанын бермеге тийишли ерлер бола. Алдагъы насигьатларда нече керенлер эсгерип турабыз, къардашлар. Адам оьзюню эксик болагъан гьалгъа салмагъа ярамай бизин шариатыбыз булан. Русча унижение деп айта. Шондан адам сакъланып турмагъа тарыкъ. Оьзюню даим намусун да ягъында сакълап, даим оьр кюйде турмагъа тарыкъ муъмин адам. Тек гьар ерни, гьар бир ишни оьзюню тийишли ери бола, ёлу бола дейгенлей. Негьакъ, тарыкъсыз бир дюнья масъалалар саялы бусурман адам бусурман адамгъа къаршы чыгъып, уруп, урушуп дейгенлей. Муна гьана бу бизде юрюлеген тарбия, бизин динибиз бугъар бир де рази тюгюл, къардашлар. Муна гьана шуну алдын алмагъа къаст этмеге тарыкъбыз. Сонг да кёбюсю гьалда олай эки адам, уьч адам жыйылып, ябушуп, ону булан битип къалмай чы. Ону асарлары бола. Ябушуп, биревге гюч болгъан заманда бирев савут чыгъара, савут булан ура, сонг буса биревню, яда биревге яра сала, яда уруп биревню оьлтюрюп де къоя. Олай мисаллар да бола чы, къардашлар. Айтагъаным, бир шо ишге башындан башлап бираз енгил алмагъыбыздандыр, арты шолай уллу ишлеге айланып да къала. Муна гьана шундан, къардашлар, шу масъалагъа агьамиятыбызны да берип, болгъан чагъы шариат айтагъан кюйде, бизин динибиз чакъырагъан кюйде шугъар ёл тутмагъа бизин борчубуз. Гьали биз англап гетдик чи, нечик Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам ачувлана болгъан. Шолай зулму дейген затгъа бир де рази болмай болгъан. Бизин анабыз Айшат айта, радияллагьу ангьа. Бу да токъташгъан гьадис, имам Тирмизи гелтире муну. Бир гезик асгьабалардан бириси гелип Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам алдында олтурду дей. Масъаласы булан Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам сорады дей. Шулай мени къулларым бар. Гьали биз къулну кёп эсгердик. Гьали алда о Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам девюрюнде, къардашлар, къуллар болгъан. О адамны малы йимик саналына болгъан. Сен сюйген кюйде чыгъарып, сатып, берип къоюп бола болгъансан. Ой, бизин динибиз гелтирген культура тюгюл о. Тек шо девюрде савлай дюньяда юрюле болгъан шо. Нечик де бизин динибиз гелген заманда о юрюлеген ишге гёре гьал тутмаса болмай болгъан. Шолай мени къулларым бар, бир-бирлер де магъа ялгъан айта. Гьали бу Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам масъаланы сала тура. Хыянатлыкъ этип мени малымны ала о къуллар дей. Сонг буса айтгъан буйрукъларыма тынгламай. Оьзлерини шо ишлерине гёре мен де заманда бир олагъа урагъан кююм бола, сёгюшеген кююм бола. Мени гьалым нечик болур деп, шу масъала булан Пайхаммарыбызгъа гелген алейгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Къыямат гюн Аллагьу Таала мизан терезеге салажакъ», — деген. О сени къулларынг сагъа ялгъан айтагъанын, малынга хыянатлыкъ этегенин, шо кепде сени буйрукъларынга тынгламайгъанын бир янгъа салажакъ, огъар гёре сен такъсырлайгъанынг оларны, заманда бир уруп дейгенлей, сёгюшюп, ону бириси янгъа салажакъ. Шо заман Аллагьу Таала къаражакъ, къайсы авур геле экен деп, шо кепде Аллагьу Таала адилликни юрютежек деп Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам жавап бере. Олар сагъа хыянатлыкъ этип, сени алдатмагъы артыкъ болуп чыкъса, сени такъсырынга урушдургъан заманда, оларны уьстюнде сагъа гелеген гьакъ къалыр деген. Амма сен оланы такъсырлайгъанынг, олагъа урагъанынг авур болса, олар этген ишлерден, оларны алдында гьакъ болажакъ олагъа барагъан сенден деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бир йимик гелсе экиси де, башгъа бирев де биревге де борчлу болмай, шолай оьтгерилип къалажакъ деген шо масъала. Къарагъыз бу адилликге, къардашлар. Гьали къулларынг сени сюйгенинге эт деп айтмагъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Олар этген ишлерини де бир янына Аллагьу Таала салажакъ, сен этген такъсырны да бириси янгъа салып, Аллагьу Таала тергежек. Эгер де сени такъсырынг артыкъ буса, кёп буса олар этген ишден, Аллагьу Таала олардан сени бойнунгда олагъа барагъан гьакъ болажакъ деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам о асгьабагъа. О заман о Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам жавабын эшитген заманда бираз къыйналгъан, йыламагъа башлагъан. Йылап бираз тавушу да чыкъгъан. О заман Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам огъар айтгъан: «Я, сен негер йылайсан? Сен Къуранны охумаймысан?» — деген. «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا», — деген. Къыямат гюн Аллагьу Таала айта: «Адилли мизан терезелерни салажакъбыз биз гьар бир адам этген ишни тергемеге, бир адамгъа да ол къыямат гюн зулму болмас», — деген. Муна гьана шулай адилликни уьйретген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Огъар гёре, гьали бизин заманда сени тюбюнгде ишлейген адамлар болсун, сагъа харлы адамлар болуп къалсын, яда бизде булай юрюле, хоншу гьукуматлардан бусурман къардашларыбыз гелип, оланы ишге тутуп, онда теплицалар болуп дейгенлей, башгъа авур ишлерде ишлетегенлер бола. Шолар да сени йимик адам, шолагъа бакъгъан якъда шо хоншунга нечик авур этип тутасан, шолай бусурман сени къардашларынг. Олар сенде ишлей, сагъа бугюн харили деп сюйген кюйде олагъа сёйлеме. Сен герти муъмин адам бусанг, этмессен. Ону да бир олагъа иттилик гёрсетемен, арив къылыкъ гёрсетемен деп этме. Мен бусурманман деп эт. Шо хасиятынг болсун сени. Негьакъ зулму этме олагъа, къычырма. Ола акъчасын берсем гетип къала деп айта деп, акъчасын сакълама оланы. Сени къулларынг тюгюл чю олар. Сюйсе гете, сюйсе геле дейгенлей. Муна гьана шулай адам, нечакъы сагъа харили адам болуп къалса да, нечакъы сен, ола мени тюбюмдеги адам, мен базып сёйлеп къояман деп эсинге гелсе де, Аллагьу Таала гёрсетген дазулардан чыкъмагъа сени ихтиярынг ёкъ. Сен герти муъмин адам бусанг, шолай адилликни юрютмеге сени борчунгдур. Шолай, къардашлар, адамланы айырмайлы, бий болсун, сюе буса бизин гёзюбюзде къул деп айтмайым, Аллагьгъа гьар макътав, гьалиги заман къуллар ёкъ. Ай, адам бираз тёмен санайгъан адамлар болсун, шолайлагъа Аллагь насип этсин, барына да бир гёз булан къарап, Аллагь тийишли этген гьюрметни барына да бир йимик этегенлерден бизин барыбызны да Аллагьу Таала этсин, я Аллагь. Зулмудан да, зулмучулардан да Аллагьу Таала барыбызны да арек этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.